Ipalamente namhlanje ibambe ivoti yokuba luqhube kusini na uphando malunga nokuba umkhuseli woluntu uAdvoctae Busisiwe Mkhwebane ukulungele na ukuba kwesisihlalo. I-EFF iye yazama ukumisa le voti ngelithi ayikho semthethweni, kodwa umbhexeshi wepalamente ucacisile ukuba le voti ayikabiyiyo yokufumanisa ukulungela komkhuseli woluntu ukubamba esisihlalo, koko yeyokuba luqhube kusini na uphando oluza kufumanisa ukuba uAdvoctae Mkhwebane usakulungele na ukuba ngumkhuseli woluntu. Ngamalungu epalamente ayi-275 avote ngelixhasa elinyathelo lokuba luqhutywe phando, ngelixa ngamalungu angamashumi amane axhasene nale nkqubo, ukanti iqela leCope likhethe ukungavoti kule nkqubo. Amaqela axhasene noluphando aquka i-EFF, i-UDM, i-ATM ne-Aljama, ngelixa iDA, i-ANC, i-IFP, i-FF plus, i-ACDP ne-Good zilixhasile linyathelo lokusungula ikomiti yophando. The result of the division is as follows. The Ayes 275, the Noes 40, and we have 1 abstention. The question is therefore accordingly agreed to. Olphando lokufumanisa ukulungela kukaAdvoctae Busisiwe Mkhwebane ukuba kusihlalo somkhuseli woluntu luza kuqhutywa ngamalungu epalamente aphuma kumaqela ohlukeneyo.